So hello guys, Nepa Vlogs here once again. I'm back with another video. To aji moikhan la, aji bi aru ekta escort invitation aise. To etu Assam Rifle khan pra na invite kura nishina moikhan etia etu Har Ghar Tiranga la ajikali etu rally chuli ase jaga jaga phale. To moikhan bi aji date 12, tahan moikhan ke etu rally te olop aina tahan ke escort kuri dibi koina na moikhan ke request kura nishina moikhan team SLR khan aina ase yate, back side te sabo pari ase apni khan na, yate bike khan line up kurina ase. To etia moikhan yate pra olabole ase, flag off hobole ase na moikhan la na. Flag off hobole ase, to yate pra flag off howa piche te moikhan sida Atibung jabole ase tahan ke escort kurina. So, koi, video yate pra start kuribo aru rasta te kotha koi kena jabo ne. So, etia moikhan la rally tu start hobole ase, bike rally na. So finally flag off hoi jaise. Etia moikhan yate pra aste aste rally kurina jabole ase, bike rally na. Bishi din hoise vlog nabana la, aro hodai vlog banai thakile bi time bi napai na, kam kura manu ase upai nai. To etu karne moila toh ajikali toh regular video kuribo napare moi. Video ahile bi 2 weeks te ek bar enika ahi ase na moila etia ajikali na, kile koile kam olop heavy hoi ja karne. Kam olop halka hoise koile toh moi bi aro regular vlogs ahibole shuru hoi jabo. Aro etia currently sati moikhan ekta 15 August karne moikhan banai ase na video na. To tai la etu Abusha and Co etu channel te upload hobole ase. To moi la ene community post te bi dikhi jabo apni khan upload hua time te. Please go and check out the video and subscribe to his channel because tai la bi tu notun channel ase etia na. To aste aste tai ke bi support kuri dibi. To tate pra various creators from Nagaland enika moikhan add kurina ase na sob manu ke bi. To hoi, koa nishina sob manu bi ene jaina check out kuri dibi na etu video bi. Moi ene community post te lagai dibo ene as soon as the video is uploaded. To hoi. To aji la talking about today's ride, rally, I mean, Etu Assam Rifle khan pra, moi age te bi koa nishina Assam Rifle khan pra moikhan ke invite kurise. To, yeah, moikhan tahan pra etu bike rally karne invite kura nishina moikhan etia bike rally jai ase. Sob, all total 16 bikes ase moikhan la, 16. To, jabo etia Athibung jabo, Athibung te program ase, to tate program attend kuribo, attend kura pichete moikhan disperse hobole ase. So till then, keep on enjoying the video. Aro views khan bi bhal bhal sabo paribo, jaga la na olop age punchi na na view bishi bhal ase taphale la. Manu khan bhabna bi kuri thake na, 1K punchise, moi la sathi khan bishi koi ase moi ke na, ene sathi khan kun kun moi ke bhal para jane tahan koi ase, 1K punchise video toh toila toh naha hoise toh enika koi ase na. To hoi kot moi bi free thakile toh banabole mon ase na videos toh, hoile bi ki kuribo, kam te para free napai jai. To upai nai na, kam tu kuribo lagibo. Yeah, YouTube is not my daily profession, but ene time pass, time pass bi nohoi, hoile bi memories khan shoot kurile bhal lage na, etu karne ene banala ase moi na. To yeah, aro thank you so much, 1K punchai dia karne bi, moi la sathi khan bi bishi support kurise moi ke. To thank you so much for that. Koa nishina para tak tu moi bi vlogs khan tu regular kuro kure hoile bi na, napari jai, so maaf kuri dibi. Moi na yate la etu turning khan tu lean cornering maribole na bhal ase de, hoile bi rasta chutu ase, olop danger bi danger ase na, chutu rasta te tu aro achanak gari ahise koile tu out of control hoi jao na, so we have to be careful, ene careful thakibo lage na, chutu chutu rasta te, specially chutu chutu rasta te bira time te na, alag side te pra gari ahise koile tu ses, one mistake, life gone. Rasta tu snake nishina ase, tera meri, tera meri. Aro yate moi la age te bullet cholai na moi la sathi ja ase, Kukubo with his Bullet 350 Classic. Video tu sai thakibi de. Age te fog bi dikhibo, age te na. Fog aro snowfall bi thakibole ase, snowfall. So, etia Old Chalkot village te punchi na ase moikhan na. Old Chalkot village. This is Old Chalkot. Old Chalkot na Chalkot ase najane moi bi jaga la nam tu. To etu piche te moikhan la destination Athibung. Tate Athibung te punchi na tate program ase, program attend kuribole ase. Tate tak escort kuribole ase moikhan na. To thik ase. Iman kotha bi nokobo, tate ja piche te log kuribo ne. finally moikhan yate punchi na ase na. Athibung te punchise, takhan la etu Assam Rifle khan la band party khan perform kuri ase yate na age te. To moikhan yate, moikhan etia punchi ase flag off, Jalukie te pra flag off kurise aro yate etia punchi na ase. To yate pra, yate chutu mutu program thakibole ase hola, to etu sai lobo, etu piche moikhan la program tu khotom hobole ase. To aji la moikhan la bikers khan tu eman khan ase, etu khan ase na. So etia moikhan la etu rally tu khotom hoise, tate niche te etu olop chutu mutu program thakise, etu bi khotom hoise na. To etia etu program khotom hoise, to yate la captain Siddharth ase naki, I guess, if I'm not wrong. To tai pra moikhan ke yate invite kurina ase for lunch. Lunch karne invite kurina ase, to yate lunch kuribo, lunch kurina moikhan aro nijor nijor la ghor disperse hoi jabole ase. Hi guys, so this is if you're watching Om Nepa Vlogs. So tai la naam toh Om ase. To if ni Nepa Vlogs te sa ase koile tu morom pra tai ke subscribe kuribi. Aji moi eman mehnat kurine eman dur pra eta bike rally koine na Har Ghar Ka Tiranga na. To itu la theme, itu la motto pra moikhan jaise with Assam Rifle, 24 Assam Rifle Jalukie la. To moikhan itu collaboration with Assam Rifle ke collaborate kurina moikhan etia aji aha la ase program tu. To ahina etia Athibung town etia army camp peak te ahina ase moikhan na. To etia pra moikhan etia lunch break last khaine olop rest kurina etia pra move kuribo toward Jalukie. So if you're watching this, please subscribe. So, to video to iman te rakhibo and see you guys in the next. Khotom kurna bole hi hi kuri na de. Hey, army ase. Indian Army. हमारा देश का soldier. To ya video iman te rakhibo de. To thank you so much for watching the video. Aro soon I will come back with another video. Till then, take care, stay safe, and show some love to my channel. If you have not subscribed, subscribe kurna koile subscribe kuri dibi na. To yeah, 1K tu punchi jaise. Next aim is 2K. To 2K na puncha tak to again I will keep on working hard. To hoile na yate la view bi na, back side la view khan iman bhal ase de. It's so good. So yeah, bye bye. See you guys in the next vlog.